Buenas tardes amigos, mi nombre es Noel Matute. Hoy vine a diagnosticar un 95 Honda Civic. El problema que está pasando es que no da cranky, pero no start. Ok, me dijeron que no hay chispa y no hay pulso y no hay gasolina. Ahorita le cuento la historia de este carro. Ok, aquí tengo el desarmador para chequear chispa y aquí tengo el pulso de los inyectores para ver si hay pulso. Ok, voy a chequear dos cosas ahorita a la vez. Si pueden observar, sí, el carro no prende. No, me imagino que pudieron haber visto que no hay chispa y no hay pulso. Ok, y también no hay gasolina. Ok, entonces vamos a proceder al diagnóstico y miramos qué pasa. Lo que le quería comentar era la historia de este carro. Distribuidor nuevo. Ok, tiene distribuidor nuevo. Ok, ahorita les digo qué más le cambiaron. Ok, medio red light nuevo. Ok, medio red light. Ok, ahí está. Esa es la computadora que le acaban de cambiar. Bueno, que le cambiaron. Ok, perdón por el sol. Ahí está la computadora original, ¿verdad? Cierto. Ok, esa es la original. Y como les dije, esta es la usada, ¿verdad? Ok, ya le cambiaron. Aquí están los otros relay. Ok, y el carro no prende. Ok, el carro no prende. Entonces el carro no prende. Ok, bueno, la historia de esto es que ya vinieron 5 mecánicos a chequearlo. Okay, vinieron 5 mecánicos a chequearlo y pues le cambiaron todo eso. El carro está sin prender. Ok, entonces no sé qué me dejaron a mí para yo chequear, pero pues va a estar paloma porque ya le cambiaron todo. Normalmente esto es lo común, el distribuidor, el Merwell Light, o sea, es lo común en estos carros, pero vamos a ver qué le encuentro yo, a ver cómo me va. En el nombre sea de Dios. No pulso, no gasolina, no chispa. Ok, bueno, procedemos a la primera parte y continuamos la segunda, primero Dios. Ok, a ver qué pasa.